Safari. Mae Safari yn gêm fwrdd ar gyfer creu ymwybyddiaeth o faterion cynaladwyedd a faterion amgylcheddol byd-eang sy'n helpu plant a phobl ifanc i ddysgu am gynaladwyedd a materion amgylcheddol ar raddfa byd-eang. Wedi anelu at blant rhwng 7 ac 14 oed, addas ar gyfer 2 i 4 chwaraewr. Mae Safari yn rhoi cyfle i drafod sut mae ein ffordd o'n fyw a'n dewisiadau yn effeithio ar yr ymgylchedd, ac ystyried beth allwn ni ei wneud i helpu'r sefyllfa. Mae Safari yn addas ar gyfer cartref a'r ysgol. Mae'n ymateb i ddibenion y cwricwlwm newydd i Gymru. O rhan meysydd dysgu a phrofiad y cwricwlwm newydd, mae Safari yn ymateb i'r dyniaethau ac ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. Dyma gêm ddifyr fydd yn gyfle i weld y cysylltiadau rhwng achos ac effaith, yn ogystal â gwahaniaethau rhwng ffeithiau, creodau a barn. Mae'r gêm hefyd ar gael yn Saesneg dan y teitl Survival. Ewch i atebol.com.